Tá sé ráite leis na cianta gur bíon béal na host. A cad fuair siúd a breathan ar scapa scialta dá bost. Cad fuair siúd na meán a gur an dorcha ar fór, a chumann scialta bréige ina nóchtán is a glár. An léithóir dal den éarna nach go rómpach focail dríochta a féidir casa ar son círébe ar son cúis na políochta. Fiachar am ratan fi láthair, iad clúdathe le brat na calaíise. Tachtaí cimadach in Westminster ag scatse an maidin go híthe gur spíre é an tunna d'ibre, a cheasan ar son na bochtáin, an chiad sasnach le stór ó thuirc muíon dóibh siúd fácar lár. nó an yank ag tweetá luair maidin gur nócht fréige gachéan cháine ar siúd is lucht an rachmuis a doscail suas a sprándo. A le héad líomhín a deirech ag gló is de Meáin Shoisialta. Ná cníoch mé ach ná baclas na mos le moch nó an fear é roch sinilionta siúd ach corpaig, sceflathirí grán. Iad ag maga faoi magus ag fisrú faoi chearta chur suas falla iontaine agus fanamachas me hír. Cófifi is Crooked Hillary, gan é an tráchta na leanaí marafa. Iad mar éonlathe is úr na selige, is iad pliascathe ag na piléir sherifa. Tá brein den Gearailt gúil siad das, gúil siad cráfach go mbeadh massive got ortha. Gúil an díal ar na ticlé agus iad gléigeal das manáire mar hampla a réan na chornalí gúil tepic is siúd a éalaigh slí amach I bacach ón bíon ina brin corpach. Agus fudfad de hamatán a éigh á scapas na nóchtáns na chláracha plubbertha lubbarnach sa gur dún bhar a thóirí iad na maná nach gur bhéan áteile le casacha. No fiú gur forlábhas cultúrtha é a hanga héine leabhart. No. Ná bí iad cheistú. Cur stop leis an fisrú ar fad. Éist len ágain chealagach le cad a deirtar leat. Éist lo siúd a deircleat déisna bheithirt ravéine há difriúil. Graffiti gáisiúil ó siúd ar na faoi iad a scríocha le héad faoi ar dúntas an duine. Sé farag chum an dása. Farag is aspa faide. Rih drochaine is abh leabhar na meán leis an Meáin gan an taobh.